Temani failai ba sinaro sabalya. Adi toi komya kho ora dongore toi sarokmani. Ano ang tabok helegrana. Helicopter. Ang video khaimani miya froni bai akle froni bai tini bai si video khaijago video sabjak sima. Tini ke am kokya no sungsina am kokya bukur khomar phungriya nirano. Tapa kokya no tapa heloi mui borok sunga. Hama ke ani mui kokya ke monjak le. Tabok ke amon ke asung tongka a. Gatabo oro sikanton yar. Sikanton yar nagaran. Doni sikanton yar tonglan ra. Sikanton yar takungsa. My God. Ruwa kaisale jaga ba kebeng kebeng. Makol bukuroi, kikrok bukuroi. Agasi thaya naye makiro bono. Abang ke donian rosne an, donian musla. Meat musla roya ta masih bidang ya teman. Nadi ang tabak ora udaipur gumate tema fajar hal tai busuk plat langkama. Yang sih. Tabuk sana nah di toi komya kho ora dongore toi sarokmani asalangka busuk toi tur ton speed mon tadi ko to adi tak sakit asalangka kho nadi amke bris ketal khajak di gini asalangka mon to khar susu untung or thong pre mai khajak mangsi tahun bisingni amo temas kema yang sanchite thangon le lama ta bridge aro tolan honaile toi busik speed ingtang nari toi speed ing masna de tawan kereng sak sing kesakar ya tolak lagi tahun kereng sak situ oke topik share tanggo topik nangbar nai dan khonai ama alu bai tomato sungja ama topik share jangna philoi ngolah ke ora rasuna topik nangbar nai sama ora karena ani nogorai romang masarai tong tabok ani nogorai selamak thatongo selamak thaphaijak bung salia haifana jero lasu sana borona ani skat karawoi ani skat short barano karawoi borona musarona chotok je musawi payano hangkhe toyo 5 minute sek lorona bosase gumate toima ar jaga siflat angja ar jaga lorona je payano hangkhe
Tapok hingke ang nograi rok no maisa robai mani pore ang maisa na hi maikhur namani ani bukung bisingo maikhur prositoma kluke hawi hai tongthang lamani tui si bukung bisingo daimana sibo yang bukhuk di bo thanglia yang bukung tui bo koflon lekha kosong lamani yang sade engkha tama bungkha su samalia tongthuya sing tongsibo hingke angni rok no video laso sanai hamani tabo ani nago sapa phaini rom saikna rona mia pro ani nago horo sonda hayok laikha apro mo sanai ko roma ang ani nago phaidi bere phaidi hamani kodokma kimia pro hingke bro phaila ha bro magtha bro phaimani si mui kothau sa sar hamalia mui thokya marokba mui thoya phanani rona saikna rosna amage thaloi saklani baba borjang tei bisamia tamang mui be angsara ho saikna ronai mia phoro horo hingke sanai kok borok no boroni rang bai pai tui phasitihi mangso broiler no tei pidi hamansi 200 taka ni broiler kwrwikha hingke woha mangso no pai tui phasitihi mangso bo haino kotok masi wngnaina fridge o dajak kisa bo hai singha nograi rok no mangso kosok bai charwui maro sibo asok waisa phaya kodokma phaimani tabuk jatra kosi no phai sanai kok borok busi khar susu mangso kosok de wngkha kusode wngkha boi charwui maro sibo ta bayo kwrwi wngla haipa tongmala khaijaknai ba teibo watui bo sesang tongole hingkhe woha alu tomato kho buljak kaisa mia wathai amandro kaisa hingke aswkna hingke tini phuayo hingke toktui porsa toktui alu tomato khe bului charwlaha hingke tei kokya kaisa sungjak aswkna tei mai kwrwi tani homole borok ni nogo ba borok rok kok sarwngya polengkha hingke je paya sojoro ani video naitongmani rok no koiyo chwla sigla bo thanglai lasijak tei video kateng si na karo habo khaya nini naman lasila hingke temani phailai ba sinaro sabalya tane phailai sa de rana mui thoya masala hai machine phailai hako sinale waha thogyama waha kosok tai phailai si waha kosanang songroi phailai hidi da phailai hidi ako